kedam tang ilitum nerkep arni ilitum ador ke sopik ilitum avut joglo tapen patumi krehini arni lakhapon lo se halaso kalakhalo bangke ilitum itin lumba jong pen bangke nilitum kaduk kawe APHLC mate all party leaders conference pen ke nilitum dak lumba jong pen nonatip ongdung avuts nitum longpon lo lada suri kre throkra pharu ke thomra throknar kebra fli 16,384 ana votes APHLC tum longpon lo lapen la 16,384 pen abisis nili tumlong nang jia polo seta pining ilitum la votes ke jok ajahak ke thek pen apot pen an ka reject doko na pen halahai ka reject an ke tors arjan long sila tum jok lo seta anung na si thengrong bisaralam la ke ko pinilo ke diho amat la dak tors dopo amala anung long sila tors ang den chin long se theng pon ke halabang accept se delo la son do pik amasi nilitum asap ununde chot son setame BJP tum ruling party alang litum di central government la pen state government la pen dak Karbi Anglong tim Karbi Anglong tum nang cerap pakta nilitum aphan mane nang kilip pik pukawi a constituency tin nang litum langdam setame asasa pen senang aparempo la sopen langdam lo polote Karbi Anglong ara tum non a mek prang tang lu la pen Chini lu non ge la si la 16,384 arara to phan la pen hala vote ke jok pen ke thek thek abinong hala tu maningar lo APHLC phansi jok lo setami anung ana theng rong pen apot hala tumta ma jok long le parne sige kicheng sige nitume kisung ulu mane nitum vote kijok ni addi mange laru lo mate ke hadak damlon ke alis habidet pu ngad amen awi pu itum dak kene loim se arong ba inot awi pu men ke hadak pen itum dam thulo hapu langjar hinsi dam thulo kaduk wela gari hum truck pon mesen hadak si dam thulo ke hadak ta alis lang lo hadak ta wi pen ke hadak pen ciwang tujuan ke musla deng si dam thu musla deng hadak ta wi mat ke ne bang tadak menit numpan dak pasun thai mesen si ni nuet laru dam thu si ni kicek dam thu an si ala alis bang na paklang thulu alis bang na paklang lo an ke ajhak men bang ni wan long lo ke ala ajhak no men ni alis ala slip kiwan pen ala daka rong asor no ni gari pen pon thulon ke dak latum phanen ken ke pajok long lo an ke ajhak no panta dak la chiri na mo pu kini ta ni mithang jolong na dak ini LP school long si dak si nang dak sini pan nang kitang mat dak ni jolong lo kala pas kita mut ke men ave pus nai pung ke alis bang sinam paklang klede lo ala bielo bang bielo ala kini badri chetri pu ala bielo si men na paklang klede angko angtum api dam tu si kelang dam tu api mane ala fast kelang dam ke ni leki dam kali ala kini tu mala beleka party mune tum si dam ke non api bang ke jong si ni tum long thom long mati ka helat hadak long thom helat tang det pen jong si la an le avi te inesta hadak si du pu atema laro ke a pen b du mati a b du anke la so posini ne nuet si check dam tholo ke ni kidam hot si la ajhak men ke nang pidu no ne phan ke la tum phan ponsi la tuman ke joklong lo ke hala amen nang iklang don dia tum patani puwe podam lo dak hadak
hadak le ciri nama hadak long pu. Ante radak luwayam silong don ko ando nang tum. Dah kitum 60 house do. House house ang bang pendon 60 house ang bong pen de don kana yok long te. family mem father pen mother polete lage 60 pen 120 mati. 120 pen ke nitum da pen ki jok long si 40 an si jok dolo. Tian si yo. Ke